Zoo siab lub sij hawm no kuv niam Xeev Xwm Khab rov qab tuaj ntsib nej nawb peb tsob me Hmoob zoo. Vam thiab cia siab ntsoov hais tias sawv daws tseem yuav ntsib txoj kev kaj siab thiab nyob kaj lug. Es ntawm no kuv yuav los yees ib pob hmoov powder ntawm no qhia rau peb sawv daws hais tias nws yog ib co hmoov uas pab rau peb cov es niam txiv laus laus uas lawv tsis muaj zog li, es lawv lub zog tsis tuaj li, ces peb muab pob no coj los do dej kub rau lawv haus kom pab lawv muaj zog no na. Peb tsob me Hmoob zoo, es txhua tsav txhua yam ces yog kev kawm xwb na. Es pob ntawm no ces lawv muab cov no coj los ua cov hmoov, ces nws tsis qab dab tsi li yom, koj muab tov dej haus ces nws qab tsuag tsuag tej ntawd xwb. Ces thaum cov laus lawv haus tas ces pab tau lawv qab los noj mov thiab pab tau lawv muaj zog tuaj no na. Cov me neeg zoo, es peb tus peb tej niam tej txiv cov laus laus li no mas peb mas nyuaj siab kawg. Cov me phooj ywg, kuv mas nrhiav txhua tsav txhua yam los pab rau kuv leej niam li nawb mas kuv yeej mus tom es natural food los yog tom vitamin shop tod mas kuv mus noog lawv tej me khoom uas pab tej me laus kev noj qab nyob zoo, kev muaj zog, kev tsis qab los noj mov, mas lawv qhia kuv yuav txhua tsav txhua yam los pab rau kuv niam li thiab os. Es kuv muab los yees li no kom es nej pom, es yog nej tej tug ho tsis tau paub los nej thiaj paub mus nrhiav los pab rau nej cov laus nawb. Yog nej tsis pab ces lawv haj yam tsis tau ces lawv haj yam txom nyem tiag. Cov me neeg zoo, es peb kav tsij pab lawv kom lawv thiaj li noj qab nyob zoo, es peb thiaj li nyob kaj siab no nawb. Es kuv los muab kuv pob hmoov powder ntawm no thaij li no rau nej yom, es kom nej thiaj li pom thiab nej thiaj li paub. Es yog nej ho muaj tej yam uas nej xav tau li ntawd los nej ho mus nrhiav los rau hauv noj thiab rau haus. Es pob no ces nws pab cov laus muaj zog no na, es lawv qaug qaug zog lawv tsis muaj zog ces koj muab do rau lawv haus tas ces lawv muaj zog tuaj lawm no na. Es kuv hais li ntawd rau peb sawv daws os. Thov kom lub ntuj lub teb pab kom peb txhua tus noj qab nyob zoo nawb mog. Es kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm daim video os.